was sin top of the pops cuaig tusin. Ach duras ha na smó na míndin sé na do bha dor an úsáiste. Na sé seo I chiad san nu órain ápanach gálaigh a bheith díomh as a dvíomhíchad agus searút mór gin I bhaisiad ag an ná. Cainam díoch an éige sé céite dáis na mar chrápach dáis na borstríomh do céite top of the pops thula éige tir stún bhí go bháin. Agus sé smóin de bháin bhí smúin cóthúlaigh ag an dáma sé go bugh sin héin bailach op borstrí leis a ggólaneachcinne top of the pops. A chaine bháin sé nach óraneachcin héin agus an na gálaigh agus a mi smúin gradich sin den éige sin go de chu sin brachtach big suas ar sin gálaigh agus bhí sin neosach móteal ní an sé.